Iga üks on meist teinud elus midagi, mille üle ei saa uhke olla. Ma olin üle 10 aasta narkomaan ja narkodiiler ja ma hävitasin enda ja enda lähedaste elusid. Ma nägin nende aastate jooksul, mis moodi ma ise olin üledoosis 15-20 korda, kogesin väga lähedalt surma ja samas ma nägin, mis moodi ka minu kallid sõbrad kõrval surid kõikide nende aastate jooksul, keda tänaseks päevaks on ühte kokku üle 20. Noorena ma uskusin seda, et kanepi tarvitamine kõik on niisugune popp ja noortepärane ja lahe ja vinge. Ja ma muudkui tarvitasin ja suitsetasin ja müüsin seda kanepit, kuni lõpuks mind pandi vanglasse. Märkasin ja mõissin, et tegelikult ainukesed inimesed, kes mul on veel jäänud, kes minust tõeliselt hoolivad, kes minule kirju kirjutavad, kes tahavad minuga kokku saada, on minu enda perekond. Ma väljusin vanglast ja ma mõtlesin, et ma enam kunagi ei tee enda perele haiget. Aga paari päeva pärast juba kahjuks ma olin uuesti tagasi fentanüli sõltuvuses. Ma lihtsalt nägin kogu seda valu ja kõike seda asja ja ma otsustasin, et ma ei taha enam enda perekonna liikmetele haiget teha. Ja siis ma tulin lootuse külla, kuna mul ei olnud enam mingisugust muud valikut ja võimalust. Kui ma tulin lootuse külla, siis esimesed poolteist kuud oli mul siin väga raske olla. Ja ma mäletan selgelt ühte päeva. Lund sadas ja ühte äkki ma tundsin, mis moodi kogu see minevik ja kogu see valu ja kogu see süü, nagu oleks kõik minu peale tulnud. Ma olin siis juba poolteist kuud täiesti kain olnud ja ühte äkki ma hakkasin lihtsalt täiega nutma, ma langesin põlvili ja ma ütlesin, et ma ei taha enam sellist elu elada. Ja see oli see päev tegelikult, kus minu elu hakkas muutuma. Täna ma olen väga õnnelik inimene. Mul on kallis armastav abikaasa Marilin, mul on väike poeg Harman ja minu elu nagu ongi rajatud praegu sellele lihtsalt, et ma aitan teisi inimesi. See on sellepärast, et mina olen selle abi siit tasuta saanud ja ma tahan täpselt samamoodi seda abi anda edasi nendele inimestele, kes tõesti on väsinud sellest minevikust ja tahavad enda elusid muutusi esile tuua. Esimest korda, kui ma lootuse üle tulin, siis ma jooksin siit minema peale 10 päeva. Ja siin mõni aeg tagasi ma seda sama teed pidi, mis ma üks päev ära jooksin siit, ma tulin koju. Ja ma mõtlesin huvitav, et üks päev ma jooksin siit lootsukülas minema seda teed pidi, aga täna ma lähen koju, kus ootab mind väike poeg Harman, kus ootab mind kallis abikaasa Marilin. Ja ma mõtlesin, et huvitav, sa ei saa enda saatuse ees kuidagi lihtsalt ära joosta. Mulle väga meeldib mesindusega tegeleda, kuna seal on piisavalt põnevust, sellepärast, et sa kunagi ei tea, millal sa võid saada nõelata. Ja samas on imeline näha seda, kuidas väikesest perest kasvab üks suur pere, kes toodab palju mett. Me ei saa küll minevikku tagasi kerida, aga me saame vabaneda sellest valust, mis seal minevikus on. Sest et minevikku kinni jäämine on üks lõks, mille sisse paljud võivad kukkuda. Aga kui sul on endal soov ja tahtmine, siis tuleb ikka alati elus edasi minna. Ja kõik see, mis minevikus on toimunud, tuleb vabaneda nendest valudest.